Haga jingle kai I League haprenga Gokulam Kerala Persya ikan Namdhari. Haba phai shek nege jingle kai jongi nege artli ki kenhun baru artli ki khai damar argol. Haga wai par ke jingle kai I League haprenga Real Kashmir Persya ikan Aizawl FC. Haga nege jingle kai baru artli ki kenhun ki khai klemyo pen ki jar. Nadu pasdang ke jingle kai hadu bukut jong ke jingle kai. Haga jingle kai Indian Super League haprenga Hyderabad Persya ya ka Mohun Bagan SG. Haga nege jingle kai ka Mohun Bagan SG ka lala belim ya ka Hyderabad Shabar nalaying da Arlanot. Baleng bang nege jing job ka Mohun Bagan SG ka lakiu sya ka Kerdan Balai haka mi ya khen pon. Haga jingle kai La Liga haprenga Real Madrid Persya ik Granada. Haba phai shek nege jingle kai ka Real Madrid ka lakhori ka nam job hadin bagalala belim ya ka Granada da Arlanot. Ya gini argol jong ke Real Madrid ayo bentiap Lengbo Diaz haga menit ke ba Arpenriu badu Rodrigo haga menit ke ba San Penyeu. Haga jingle kai Serie A haprenga AC Milan Persya ika Frosinone. Haba phai shekare ke jingle kai ka AC Milan kala khori ka namjo hadin bagalala belim da lai la kawai. Ban leng bang nege jing job ka AC Milan kadang ne haga Kerdan ke balai haga mi ye khen pon. Haga jingle kai Premier League haprenga Newcastle Persya ika Manchester United. Haba phai shek nege jingle kai haga kela step omdon gino ge bala pen khi jar badai haga kela min kata haga minit ke basan Peusan Lengbau Gardon ka Newcastle kalayo bentiap ya gol ka banengkong haga nege jingle kai badai lemang nege shigol omdon shu ge bala pen khi jar hadu bukut ka jingle kai haga ba ka Newcastle kala khori ka nam job halaying dai wei lanot. Haga wai par ka jingle kai Premier League haprenga Arsenal Persya ika Wolf. Haga nege jingle kai ka Arsenal kalayo pen khi jar nengkong haga menit ke banriu Lengbau Saka. Badai tang hadin nyau menit kata ka menit ke bakhat lai ka Arsenal kalayo yang mentep ya ke gol ke ba ar Lengbau Odigat. Bad hashwa ban kot sya ka kendai pe menit ka Wolf kalayo mentep ya ka shigol ka jongka Lengbau Kunha haga menit ke ba pra penriu. Bad hadu bukut ka jingle kai ka Arsenal kalala lim ya ka Wolf da ar la kawai. Haga jingle kai FIFA Under 17 World Cup Final arhajar Arpeulai haprenga Germany Persya ika France. Haba phai shek nege jingle kai final jong gini gi artli gi kenhon ka Germany kala tamlupa shwa ika France da Arlanot. Haga bagala yo bentep ika gol ka benengkong haga minit ke ba ar kundai bad ika gol ka ba ar haga minit ke ba San Peway. Henry haga minit ke ba San Peulai ka France kala yo bentep ika gol ka benengkong bad haga minit ke ba Prapeusan ka France kala yo bentep ika gol penyekai. Bad hadu bukot ka kendai peu minit baru artli gi kenhon ke khai tamar argol. Bala habat kendon kam da ka penalti shootout banrai mano banlong kaladu. Badai ha ka penalti shootout ka Germany kalala bat lim ya ka France da Saul lalai. Badi ora ya ka nam ladu jang ka FIFA Under 17 World Cup arajar arpeulai.